Changsatai Mrong Patia Recipe channel-ona rimchaksoa. Da·alangni ra·baenggipa recipe-ara do·o bikako chutney tarina am·enga. Bilongen cha·na suk ong·a. Mamingko iano torangko mamingkoba nangja. Iako anga maiake song·achim, hai joljol chutney tariako niangna. Ian do·o bika, do·o manggittamni bikako ra·aha, rasin gipok, e·ching aro jal·ik gisi iakosan jakkalaigen. Ia baulo bika aro jal·ik gisi, rasin gipok, e·chingrangko apsan rite ra·chenggen. Kariko nangna gita on·atenga. Ena chiko ino bika minna gita, badita bika bang·a uni kri chiko jakkalgen. Anga iano kapsa chiko jakkalenga. Da·ode ia chiko tipeming rite ra·gen. Bika nom·a nom·jana kingking da·ode joljol chanataengaha. Ia adita gituani ja·manko bikpilatna am·enga, bikarangko. Ia chiko tipe rite ra·gen. Bika name dake nom·na gita nanggen. Gripeming rite ra·anggen. Da·o kingilakate niaigenok, dikdiksan ja·man chi tipaha. Da·ode iako de·onaigenok, chiba tipaha. Ia chi on·tisa donggipakode donaigen. Da·ode iko dikdiksani ja·mano baulo ra·angkotaigenok. Da·ode iano joljol bika rarakode rongkatanggen, jal·ikrangkode dingtang natkiningen. Ia ong·aiha, da·ode ianon rasin gipok, jal·ik, ge·chingkode natkiningataigen. Badita bineke cha·na sika natkiningaibo, aro sobarang dike natkiningako namnikjaode grind ka·na gitaba man·a. Indiba anga an·tangde grind ka·ako name nikjaimingna grind ka·jaengaha. Da·ode iano apsan mix ka·taigenok, natkiningtaigenok bikaming. Bikaming natkiningtaigen. Grind ka·ora anga an·tangde tokale nikja, uni gimin grind ka·jaenga. Saoba grind ka·ako namnikgipa ong·ode grind ka·ataibo. Grind ka·oba namade namaia, ia bimangrang nikja, jal·ikrangni bimangko. Iako anga chamoschi dakpile binekjani gimin da·sio jal·ikrangko natkininggipa maibachi cha·am rimolchi natkiningatgen. Name bineke man·jaenga, ia indike ka·sine iko su·kiningen. Saobarang ia su·kininganiko bottle-ni bolrangode su·kiningnabe, anga an·tang balance gnangsa iako su·kiningenga. Jode maiba dake rake nanga ong·ode ia be·gen, uni gimin bottle-ni bolkode jakkalpanabe. Ko name dake nongkininge ra·gen, bilongen cha·na toa. Bika chutney-ko anga an·tangde namnika, sawarang bika chutney-ko namnika, comment ka·atbo. Ia ong·aiaha, da·ode bang·gija dake nikajok, bilongen simile tojok, jal·ik sa·dikeming suk ong·aha. Da·ode iako mirangming cha·aibojok, dal song·arangming ba me·su song·arangming ba cha·aibojok, bilongen toaha. Iarangsan da·alni video-de, nisoenggipa sakantikon ia video-ko nisoanina mitelbea.